simak, batuk, pilek, kelenjar. Simak ya, batuk, pilek, kelenjar. Simak di sini. Nah, di sini kan tenggok. Nah, ini tenggok. Nah, di sini tulangnya di sini. Ini tekan ke atas ke bawah, tekan ke atas ke bawah. Sini ini batuk pilek kelenjar, mandel. Nah, ini setelah sampai terapi di sini ada kelenjar di leher, napasnya yang sesek, langsung terapi ke sini. Tuh mengikuti iga-iga. Nah, semuanya yang sakit praktek, untuk sakit pilek praktek, kelenjar di leher sini, semua praktek di sini. Buat teman-teman yang sakit batuk pilek ya, bisa napas di sini. Di sini juga, di sini. Tuh. Bisa praktek semuanya untuk teman-teman yang sakit batuk pilek. Sini. Sini. Bisa dilakukan berulang-ulang kali. Untuk yang punya sakit batuk pilek, sampai merah ini.